Cut. Dito kayo, huwag dyan. Para maliwanag. Puso ka konti. Dapat yung, ano, yan, maliwanag. Kitang-kita yung mukha mo. Heartthrob ng Santo Tomas, Eric Vidal. Ako si Eric Vidal. Para kang si Sam Milvia eh. Oh? Dito. Ito yung picture ko. Okay, video. Close up. O yan. Yan yung picture ko. Gwapo ah. Atras, atras. Atras. Pause muna. May ulit. Isturbo.